Unit 33. Please stop. Conversation. Listen. Now, would you please stop at the corner? Yeah, but first look in front. Yes. But will you please stop at the corner? And now look behind, in the mirror. Please stop. I remember this time. Now repeat. Would you please stop? Will you please stop? Please stop. Stop. Conversation. Listen. I saw the insurance man, dear. He wants you to fill in these forms. Shall I fill them in for you, Dad? Oh, all right. How are you today? You're looking well. Mr. Ridley telephoned, dear. Yes, your boss. He wants you to have a nice rest and not to worry. Now repeat. He wants you to fill in these forms. Shall I fill them in for you? Mr. Ridley wants you to rest. He wants you not to worry. Conversation. Listen. Please tell him that I think he's the worst man I know. She thinks you're the worst man she knows. And please tell your daughter that I don't care what she thinks. He doesn't care what you think. Well, please tell him to be quiet. Be quiet. Please tell her that I will not be quiet. Now repeat. Please tell him to be quiet. Please tell her that I will not be quiet. Unit 33. Please stop. Now, would you please stop at the corner? But first look in front. Yes, but will you please stop at the corner? And now look behind in the mirror. Please stop. I remembered, didn't I? Stop. Another who wants to volunteer. Examiner. Now, would you please stop at the corner? But first look in front. Yes, but will you please stop at the corner? And now look behind in the mirror. Please stop. I remember this. Stop. Look my Now, would you please stop at the corner? But it's yes, but will you please stop at the corner? And now you look behind in the mirror. Please stop. I remember. Stop. So here, these two person, the one is taking a course of driving. He's learning. So examiner is the
teacher and the young man is the examinee. Examinee or the student. Or examiner is like trainer. Trainee is examinee. Examinee like transferee. For example, you are transferring to other school, so you are a transferee. Transferee, examinee. Examiner is the one who gives the exam. So it's like a teacher. This one, examinee. Student, examinee is pupil. Who wants to read? ทีนี้คุณช่วยหยุดรถที่ตรงหัวมุมหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ ขั้นแรกมองดูข้างหน้าก่อน ใช่ครับแต่คุณควรจะกรุณาหยุดรถที่ตรงหัวมุมได้ไหมครับ แล้วต่อไปก็มองดูกระจกหลังเป็นอะไรบ้าง โปรดหยุด จำได้แล้วไม่ใช่หรือครับ หยุดเถอะ ผ่านไปเลย Repeat. Would you please stop? Will you please stop? Please stop. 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 Soเอามือถ่ายจอ มีสูงก็อ่านยากเล็ก อันนี้คือใช้พิมพ์ดีดพิมพ์ใช่ไหมให้ดูอะไรอ่ะ ๆพี่น้ำยังขึ้นอีกอ่ะ ให้เลือกแล้วก็ชวนเพื่อนไปมีตัวอย่าง let's สิเล็ go. กสิเล็ก Let's go to the British Museum. no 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 Shall we go to the Royal Festival Hall? no Why don't we go and see Oliver? เล็กพิมพ์มาโดน What about going to see Hamlet? not a good idea No. I just want to stay at home Tell someone to do something. Who wants to read wise ใครเป็นภรรยา and daughter? น้องๆอยากเป็นภรรยาจะรู้ I saw the entrance man dear ปะ he want you to fit Feel เอาเหรอ feel in the อะไรนะ Cheese ของปลอมจบแล้ว ไม่มีเอสมันอ่านไม่มีเอสหมดเลยอ่ะ
Shall I fill them in for you, Dad? Alright. ต้องเป็นลูกสาวเหรอ How are you doing? You're looking well. พูดมายาวจังนี่เตอร์อันชื่ออะไรเนี่ยดิสนีย์เลยดิสเล่เทเลโฟน Yeah Yeah your boss he want to you to have a nice sleep and not worry ไม่ได้คนรู้เลย Who wants to read again? พี่น้ำเลยพี่น้ำบอกยา I really do it. เป็นเมนูจะเป็นภรรยา I saw the insurance one, dear. He wants to fill in this form. Shall I fill them in for your dad? Oh, alright. How are you today? You are looking well. Is there really telephone, dear? Yes, your boss. He wants you to have a nice rest and not to worry. ภาษาไทยแล้วก็อยากให้ถึงนี่ คุณคะฉันไปพบกับคุณธรรมกันมาแล้วค่ะ เขาต้องการให้คุณกรอกแบบฟอร์มเหล่านี้ เดี๋ยวนี้ก่อน เอ๊ะเป็นคนกรอกแทนอันนี้ค่ะค่ะอันนี้ก็ได้วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างก็สบายดีนะคะคุณลิเล่โทรมาค่ะ เจ้านายคุณนั่นแหละ เขาต้องการให้คุณได้พักผ่อนเต็มที่ และไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นค่ะ เข้าไปเล่นก่อนดีใจก่อน I want him to go to go. ต้องการให้ขอไป นิ่งแล้ว ยังไม่ถึงไกลทีคนคุณ ไม่รู้จะปล่อยยังไง You do it. นิ่งตลอดไอ้ว่ามันจะโกงกันแหละ ไม่ใช่ adjective แล้วมันคือ he she it subject เป็นประธาน เป็นเรื่องถูกอ่ะ First person, usually we use I, you, we, they. So this is first person, or because you wait. second is action This one. is Yes. This is question. subject จะถูกแล้วแหละ Inภาษาไทย this is คำถาม question. So when we use I, you, we, and they, we start the question with do. Do I want him to go? do it do roll ดูใช่ค่ะ Does he, or does it, or does she? In my understanding, I think he and she is in first person, second person. Second person, like second person talks about gender. He, she, him, her.
And third person talks about they, their. So here in third, in English was negative อะหรือปฏิเสธปฏิเสธของจิตใจอะไร no เกษตรปะล่ะ ถูก negative. Using do and does in negative form, we use it as don't. So I don't want him to go. And also when using second person like he, she, it, we use doesn't or does. So he doesn't want him to go. So, do you have any example for do? Do you like pop music Yes, we use. I like pop music. Do you like Lady Gaga No, I don't. Maybe R&B and pop. ในที่อันไหน Lady Gaga ไงจริงๆเราอาจจะแอบเปิดมาเป็นหนึ่งวันวันๆด้วยใครไม่รู้ But I don't like boy band like One Direction One Direction. I don't like. Very handsome นั่นน่ะเมื่อไหร่เลย So she tells him to go. บอกให้เขาไป She asked him to go. บอกให้เขาไป She tells him not to go. เธอบอกให้เขาไม่ต้องไป She asked him not to go. บอกคือขอให้เขาอยู่ ไม่ใช่ He wants you to fill in this form. We have fill in and fill up. Fill in กับ fill up So, in your understanding, what's the difference in fill in and fill up? Fill in ใส่เข้า fill up ใส่ขึ้น When we say fill in, you have to complete it, the form, you have to write it. And for example, you have a resume, you have to fill in. Also, fill up, you have to write. You have to write the form. So Fill in เดิมค่ะ fill up เขียน almost the meaning is almost the same. Shall I fill them in for you? Mr. Ridley wants you to rest. He wants you not to worry. I want you to book an app วิวท่านมาจดทักโดยเดียว ข้อสอง เพื่อนเนี่ยเขาสอน I want you to book me a flight to Majorca. So, in 1 and 2. I think the use of 1 and 2. โรงแรมมันใช้ในรีเซิร์ฟรีเซิร์ฟเฟชั่น I want รีเซิร์ฟไม่ใช้กับโต๊ะอาหารจองโรงแรมใช้ไหน Booking reservation สองอันเลย
a room. I want you to book a room at your ให้มาจองค่ะอันที่สามก็จองแท็กซี่ ที่สามก็ต้อง ที่นำมา สะกิดซ้าย เนี่ยชอบไปจิบ And อันนั้นยูโคเทคกับแท็กซี่ให้มานั่งแท็กซี่แล้วไปแต่จ่ายชีวิตได้ I want you to take a taxi or I want you to ride a taxi. When we say take, we take a taxi. Take or get a taxi. And when we say ride, you just hop on the taxi and just ride it. ภาษาไทยที่มัน And number 4. อันวัน จองห้องมันอยู่ ซื้อเลยเปล่า จองห้อง ซื้อเลย ซื้อห้องในโรงแรมเลยให้ I want you to get มันดูทูบายเลยนะไม่ดูเฉาเลย So let's continue. Who wants to read Carol? พ่อไม่ได้เหรอ ไม่ได้ Please tell him that I think he the watchman I know. She thinks you're the worst man she knows. And Albert. And please tell your daughter that I don't have what she thinks. He doesn't care what you think. Well, please tell เทล จะขอเขาจะขอแล้วเขาก่อนอยู่อ่ะ Him to be quiet. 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 Be quiet. Please tell her that I will not be quiet. ให้เรื่องให้ข้อนั้นอยู่กัน So what happens here is the father is the bridge. The bridge of two. So not only we use bridge like overpass. แล้วลุงบอกพ่อเงียบ เงียบ เล เลย ยคุยกันเองรู้กันทีเถอะ โอเวอร์พาสเนี่ยก็ทางผ่านด้านบนถูกแล้วข้างต่างไม่ได้โอเวอร์พาส We can also use the word bridge when we want the two things or the two places to connect. พ่อเป็นพ่อสื่อเอง เป็นล่ามอ่ะ So what happens here is the father is the bridge. She don't want to talk to บรีช Albert. ใช่ไหมเรียกว่าบีชพ่อเป็นชายหาด He is the bridge. สะพาน นี่คือถึงการ์ตูน เองมาแล้ว So ต้องเป็นอินดิโก please read it again. Another volunteer. Or let's continue. Carol Carol Please tell him that I think he's the worst man I know She think you are the worst man she know and please tell your daughter that I don't care what she thinks He doesn't care what you think well please tell him to be quiet Be quiet please
tell her that เมายา I will not be quiet ตายแล้วจะมีสมองพี่ไม่ไหนพี่เจ๋งอะไรโกรธบอกเขาว่าหนูคิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่แย่ที่สุดที่หนูเคยรู้จักมาคิดว่าคุณเป็นผู้ชายที่แย่ที่สุดที่เธอรู้จัก โปรดบอกลูกสาวคุณด้วยว่า ผมไม่สนใจว่าเธอจะคิดอย่างไร เขาไม่สนใจว่าหนูจะคิดอย่างไรการช่วยบอกให้เขาเงียบซะเงียบซะ ผมบอกเธอว่าผมจะไม่เงียบหรอก เงียบซะ ไม่เงียบ ใครต้องเสียงไหม เงียบซะโกหก Please tell John to buy some potatoes ฉันจะได้ซื้อมันเทศมาด้วยช่วยบอกจอยให้ซื้อมันเทศมาด้วย Please tell John that I enjoyed the film very much กรุณาบอกจอยด้วยว่าหนังสนุกมากๆเลย Please tell John I've already bought some coffee บอกจอยว่าฉันซื้อกาแฟมาให้เธอ He's the worst man I know He's worse than he was yesterday เขาดูแย่กว่าเมื่อวานเลย So I think this is comparative form he used than so he compared it than yesterday so for example I like potatoes than carrots so you compare the two things superlative He's the worst man I know. So the superlative here is the worst. When he used the word worst, there's nothing worse than worse. โอ้ย So like biggest, there's no big than biggest. Biggest than biggest. Because the biggest is the already the maximum. Yeah. So it's superlative. Please tell him to be quiet. Please tell her that I will not be quiet. Quiet. So ไม่ตอบเลยค่ะบุคคลที่สาม say or Please tell Jane that I don't want to John wants to know if you'd have dinner with him. Please tell John that I Jane asks if you know what the time is. Please tell Jane that I don't know it. Francis asks if you like playing tennis. Please tell Francis that I don't want to play. Or I don't like. Kathy wanted to know where you were born. Please tell Katie that it's not her business. Or please tell Kathy I was born. I was born in etc. Sam asks where you live. Please, who wants to answer this one?
ครับข้อสี่ข้อสี่ Bob asked if you think it will rain. So, please tell Bob, I think it will rain. What's this? Because this is just Which one is correct? the man has filled in the form. The girl will fill in the form. The man will fill in the form. Which is correct? I think all is correct. Because the girl will fill in the form. So this is future. The man, the girl is And the man has filled in the form. This is already past. Already done. มันต้องฟังซึ่งมันไม่ได้ฟังใช่ไหมก็ So I think this is past and future. Past. continue next Next. Mr. Brown wants the mechanic to repair. also next คอร์สเลยปิด okay close it Word and phrases. Seminar. พูดก่อนอยากจะอ่านแต่ต้องบ้างอะ Front. หน้า In front. ข้างหน้า To look behind. มองไปข้างหน้า Mirror. กระจก To remember. จดจ To stop. ำหยุด Question tag. คำถามท้ายประโยค What about? แล้วล่ะ That. บอก Dear. ที่รัก Fill in. กรอกข้อความ For. แบบกรอก Insurance. กัน Rest. พักผ่อน To have a nice rest. หยุดพักผ่อนในเต็มที่ To care. ส่วนใหญ่ I don't care. ฉันไม่สนใจ The worst. แย่ที่สุด Mechanic. ฉัน To repair. ซ่อมแซม พี่เป็นมาถึง ต่ ต่ อ อเลยพี่เป็นอ่านแล้วอ่ะพี่เป็นอื่นไม่ได้ ข้อ อ่าน สี่นะ front in front to look behind ไม่แปล ไม่แปลใช่ examiner คือตรวจสอบ front หน้า in front ข้างหน้า to look behind มองไปข้างหลัง mirror กระจก to remember จดจำ to stop หยุด question tag คำถามครับพี่โอ What's about แล้วล่ะ แดดพ่อเดียที่รัก to fill in เติมกรอกข้อความฟอร์ม แบบฟอร์ม insurance ประกัน rest พักผ่อน to have a nice rest คือพักผ่อนให้เต็มที่ ทุกแคร์สนใจอ๋อยังไม่จบ I don't care ฉันไม่สนใจ To word wood word word ปะ words that word แย่ที่สุดเร็ว นิ้วได้ Mechanic ช่างเครื่อง to ซ่อมแซม Do you have question here? Like I heard chai. Is it right? Or what is theภาษาไทย of ภาษาไทยก็อ่านเซ็ง Do you have any question? Like question tag. มี question mark Question mark question mark is not question tag. ใช่ไหม ไม่ใช่ question tag is ก็แบบว่าเป็นสถานการณ์ไปอยู่ is ใช่ไหม doesn't get I don't know Like it's a mini question. Like
I heard you don't like some apples, or you don't want to eat apples. Do you? So like we write a sentence, yeah, and do you? It's a mini question. We also have two meanings of mechanic, of using mechanic. One is when, like on the shop, like repair shop, or it's a mechanical, the mechanics. Oh, I think you heard this one. Mechanic engineer. So in translation, I read technician, mechanic, operator, but we also have this one, like mechanic also used as criteria. You know criteria. Criteria, not bacteria. So, what's the criteria of this game? Or what's the criteria, or what's the mechanics of this game? No question. Let's continue. ใช้คำของเราให้ในระดับน้ำหนักที่ต่างกัน Would you please stop? Will you please stop? Please stop. Stop. ให้การเสนอแนะชักชวนในรูปแบบต่างๆกัน Let's go. Why don't we go? Shall we go? What about going? ถามและบอกว่าผู้คนต้องการให้คุณทำอะไร และไม่ต้องทำอะไร Who wants you to fill in this form? Who wants you not to worry? ถามว่าคุณจะช่วยทำอะไรได้บ้าง Do you want me to fill them in for you? Please tell him not to be quiet. ฝากเข้าคำถามดูคนที่สาม Please tell her that I will not be quiet. Please tell John that I enjoyed the film very much. Do you have a question?